Hai guys, tadi ya cara membuat Korea itu hanya gampang, tinggal hanya tepung, ini tepungnya, terserah ya mau berapa sedokan. Airnya jangan banyak-banyak. Coba dulu. Mau boleh minta tolong? TV-nya gantiin 124. Jangan banyak-banyak, kalau banyak-banyak nggak bisa guys. Ya kan mah? Kalau banyak nggak bisa kan mah? Kalau banyak-banyak airnya. Aku lagi lihat Tayo guys. Kalian kalau di rumah kartunnya apa? Kalau aku mesti Lasya sama Tayo atau enggak sama si Majiro. Nih tadi loh aku buat ini berhasil guys. Nih ini kayak berhasil. Nah bagus kan? Patah. Tapi kalau mau dikasih warna minta tolong mama kalian ya, atau enggak minta tolong ayahnya kalian. Ini warnanya dari klien guys. Kalau kalian punya pewarna beneran, pakai aja pewarnanya kalian. Aku sih nggak punya sih yang pas itu guys, tapi sudah tak habisin. Soalnya aku yang pas dulu itu mau bikin kayak gini tapi gagal. Terus mau bikin lagi tapi nggak boleh sama mamaku, soalnya mesti gagal. Terus ini aku berhasil, soalnya diajarin mamaku. Coba kita buka. Guys, tangan saya itu harus pakai sarung tangan, kalau tidak bisa kotor ya kan nih. Sama aku lagi nyetrika guys, bajunya aku bikin sendiri. Kalian kalau di rumah mau bikin yang mama kalian ya guys, atau enggak minta tolong mama kalian. Guys, kamu kalau YouTuber itu kalian suka yang mana? Leka, Gina, Samantha, atau apa itu namanya, atau Cista? Kalau aku sih Cista, soalnya Cista kontennya seru-seru. Sama Leka aku sukanya. Kalian sama siapa sukanya YouTuber ya? Nanti lihat ya guys di YouTube channel Aisyah ya kan mah. Nanti YouTube ya tinggal ketik aja channel Aisyah Family, terus muncul nanti guys. Ada juga resep mamaku masak.
Kenapa mama? Apanya yang dicuci? Tapi Mama, tadi kan aku kan siang kan aku kan bikin ya. Ini lah ke berhasil, tapi tak jadiin satu. Ya bilang udah videoin kak. Ini aku tadi siang buat guys. Udah tadi, guys, tadi lo siang aku buat terus buat lagi ini, tapi gagal, tapi nggak apa-apa ya guys. Oh maaf. Aku udah berhasil gitu kok. Tak jadiin satu. Iya. Ma belum minta tolong, Ma. Apa? Tepungnya, Ma. Kasih tepung lagi. Taruh mana? Sini taman, nah. Oh, diambil.
Mama tutupin ya, Ma. Ya. Mama, kapan-kapan jualan yuk. Pura-pura susu. Susu kolaan. Ah. Nonton yang YouTube. Itu sudah diedit tuh. Nanti biar videonya nggak lama-lama. Jadi Ayesa bilang ini sudah jadi seperti ini. Di sini sudah jadi seperti ini, Bentukan guys. kotak-kotak. Ini. Tunggu ya, guys. Aku mau bentuk dulu. Jangan dilihat dong. Aku malu. Oh, maaf ya, guys. Nggak seperti tadi. Tadi saya ini gagal. Maaf ya. Kebanyakan tepung. Enggak. Ya sudah itu semua diganti. Bye guys. Besok aku buat lagi. Ma.